Salut tout le monde, bonjour vlog. Bienvenue dans l'épisode 6 de Vlogmas. Aujourd'hui, mo pena nanye pou dir an fet. La, mo pe al rekiper enn package, mo pe al rekiper nouvo prodwi pou Avène, parski se mwa-si, mo pe partisip sir, mo pe fer nanye sir lakrem soler. Parski an mem tan, mo fer de video sir lakrem soler. Mo pa pou spoil zot, me mo bizin dir zot dan kelke zour ki mo pou fer anyway, parski semenn prosenn mo pou filme. Me, yeah. Donk la, nou direksion de Rose-Hill. E apre, mo pou al lunch avek enn kamarad. Mo ti sipoze al Grand Baie La Croisette, kouma mo ti pe dir zot yer, me finn les tonbe. Premierman, se tro lwin. Dezieman, se tro lwin. Anfet, mo ti sipoze al zwenn Axel, me Axel pou laba ziska 14 er. Donk, mo pa trouv sa, kouma dir, neseser, kouma dir. Si mo pou ale, mo pou al tousel laba, gaspiyaz. E regard leta tatwaz, mo pa kone si zot pe trouve, me the tattoo is tattooing. E ti ena enn kamion. E ben, mo pe regard lafigir parski mo pe tign mo kamera. Kom dabitid. Mo bizin arete fer bann remark la, an fet, parski who cares? Bon, nou ariv a Rose Hill, ou Rose Hill, kouma zot pe dir, oh, ena enn nouvo batiman. Anfin bref. Sak fwa mo vinn isi, mo gagn bann souvenir. Anfin, sak fwa mo pas isi, mo gagn bann souvenir. Pa forseman bann bon souvenir. If you know, you know. Donk la, mo pe al an direksion de, dan le vlog siprime, il y a quelques semaines, mo ti pe dir zot ke, il y a quelque temps, mo ti promot enn restoran sir TikTok e Instagram. E le trik, se ki linn sanz plas. E li la aktielman. Biento nou pou refer enn video, me just so you know, si zot pe rod Cozy Bar, just here now. Biento mo pou donn zot tou bann detay ki bizin. E la, mo pran lekrem, mo pe galoupe parski mo pa non pli an avans, me mo pa an retar non pli, so. E mo ti pe koz nouvo batiman, taler la, se sa, an fet, ki mo ti pe trouve. E an vre, I wouldn't mind living here. Actually, non. Sa pe rapel mwa kiksoz, an fet. Rapel mwa enn lopital. Bon, nou ariv dan Bagatelle, parski mo pe al zwenn enn kamarad. Azordi, mo pa pou tro vlog, hein, parski apre mo rakont zot, me it's a heavy day, emotionally. Apre nou zwenn. Hello. Nous nous retrouvons aujourd'hui parski mo gagn enn lide aleatwar de fer enn Christmas song, vi ki sa vlog la, ben, pa long e kinda boring, and I hate boring. So, let us do this song together. That is not any better. Mais we'll do with what we have, ok? Donk, la, zot pe trouv mwa dan enn lang inpe bizar, me girl, zis mo donn zot le parol. An fet, se enn cover de Last Christmas, e le parol se, zot pe tann, parski ena boukou lisien pe zape sa deryer mwa, exkiz amwa. Me bon, le parol se: Nwel pase, nou finn met an love, me so landime, to finn piss off mwa. Sa lane la, pou evit gele, mo'nn demann li si li konn bous ou, bous ou. Iconic, right? Landime, li finn piss off mwa. Sa lane la, pou evit gele, mo'nn demann li si li konn bous ou. Ok. Mo'nn demann li si li konn bous ou, bous ou. That is insane. Anyways, what is wrong with me? La deswit ansam, mo pe fer enn version de Last Christmas. Girl, what? Just not think about it. Pase, nou finn met an love, me se landime, to finn pi san mwa. Okay, let's do it again. I can't, I can't. Mo'nn demann li si li konn bous ou, bous ou. Konn li fi? Hello. Bon, nou pe rezwenn kelke zer apre ki mo ti pe montre zot mo creative process pou le cover de Last Christmas. Touzour tapaz. Anyways, mo ti ena pou rakont zot kelke, mo ti ena pou update zot lor mo lavi. E apropo de azordi, mo kone mo pa forseman, kouma dir, vlog enormeman azordi, se parski I wasn't doing well. I was not doing well personally, emotionally. Se matin, mo'nn revey mwa. Pa pou tro rant dan bann detay, me just so you know, se matin, mo'nn realize ki enn kikenn avek ki mo ti siper pros, inn blok mwa. Anfin, pa blok mwa, inn unfollow mwa. E mo ena lide de ki rezon. Se parski kelke zour de sela, mo'nn blok enn lot dimoun ki, let's just say que when you wanna work with me, it's gonna be on my terms. Let's put it like that. Mo enn dimoun ki mo kontan pran pause. In the sense that, ena bann moman kot mo zis pa spesialman anvi vinn lor rezo, reponn mesaz, et cetera. Just like everybody, actually. Mo kontan zis ava pran distans with social media sometimes. E de semenn de sela, se te siper valid parski mo ti siper busy. E mo pa anvi vinn sa dimoun ki dir, "I'm so busy, I have so many things to do." I'm busy just like everybody. Me I had work. De semenn de sela, ou enn semenn de sela, work was getting too much. Like, enn zour, mo ti ena de shooting. Pandan de zour dafile, mo ti ena kat shooting. So, it was giving too much. Like, emotionally, it was too much for me. E se te lasemenn koumsa depi lindi ziska vandredi. Se te avan Vlogmas sa. And so I needed a break. E anmemtan, mo gagn mesaz de bann dimoun ki ti pe anvi collab, like, what happens usually? 'Cause you know I'm that girl. Non, me, e ti ena kikenn an partikilie ki ti pe anvi travay avek mwa. Sof ki sa dimoun la ti siper persistan, dan le sans ki, be, lapersonn ti pe call mwa, reponn tou story, call mwa lor Instagram. Si mo poste enn post, reponn mwa lor komanter. Ok, au bout de 2 zour, kan to pe fer half, I just don't wanna work with you, parski now it feels forced. Me to pe fors mwa pou fer kiksoz. Mem si mo ti anvi fer li de baz, wi, definitivman, mo ti anvi travay avek sa dimoun la. Me la, ti pe vinn enn pwin kot se te limit du harcèlement. Parski a enn moman done, ok, Instagram, to'nn trouve ki mo dir, pa pou donn twa ler. Nou'nn ariv lor Messenger, kot to'nn telefonn mwa sur Messenger, nou'nn avoy mwa mesaz sur Messenger. Sa kou la lor TikTok osi, to lor tou komanter, to pe dir mwa reponn twa sur tou komanter. Maintenant, now, you also have my number, parski kikenn ki pa ti kone, inn donn li mo nimero. Soz a ne pas faire d'ailleurs. Don't give my number like that. If you have my number, girl, keep it for you. Oubien, a la limit, demann mwa. But it's fine. That's fine. Me pou mwa, se te enpe lagout dlo ki'nn fer debord levaz. I don't work like that. Si to anvi travay avek mwa, just be nice. Don't be like that. Si mo pa anvi, to'nn avoy mwa mesaz, mo pou trouv to mesaz, mo pou reponn to mesaz. Me on my terms, parski boundaries are important to me. Mo kontan met boundaries, parski for the longest of time, depi ki mo ti pli zenn ki sa, Ke se swa dimoun dan mo fami, bann dimoun avek ki mo ti panse mo pros, kamarad, et cetera. There was times kot dimoun ti pe cross mo bann boundaries. And now, mo pe zis pa allow people to do that. E sirtou pa enn dimoun ki zis enn acquaintance. Like, don't do that. Enn moustik inn pik mwa, vous êtes sorry, mo pe grate. Me inn ariv enn pwin kot, malerezman, mo zis bizin blok lapersonn parski it was too much. Me from my understanding, lapersonn pe dir tou dimoun ki, we, be, mo pa konpran kifer linn blok mwa, mo toultan mo'nn korek avek li, et cetera. Well, just when you wanna talk about me, when you wanna twist some things in your, dan to fason, kouma dir, dir kifer. E to me, it's weird ki si kikenn vini dir twa kouma, we, petet Sydney inn blok mwa. Premie reflex ki to sipoze ena, se demann twa kifer Sydney inn blok twa. Parski as much as zot, petet bann dimoun ki konn mwa online, zot konn mwa kouma enn dimoun, kouma dir, I don't know. A lot of people see me as judgmental online. Me I'm not like that in real life. In real life, I'm not even gonna explain myself. Mo pa pou zistifie ki kalite dimoun mo ete online, ki kalite dimoun mo ete an vre. It is what it is. The thing is, you cross my boundary and I blocked you. Osi sinp ki sa, anfet. Ki mo konn twa, ki mo pa konn twa, it's gonna be the same way with anybody. Parski, a enn moman done, le respe is like, pou mwa, se kiksoz de siper inportan, le respe. If there's no respect, if you don't respect me, bitch, I'll block you. Anyways, revenons à sa kamarad ki inn follow mwa se matin la. Be, mo sipoze ki vi ki lapersonn, la kamarad, vi ki lapersonn ami pros de lapersonn ki mo ti pe koze zis avan, be, mo sipoze ke this person got wind of that, e ankor enn fwa, zot inn poz zot mem lakestion, parski sa dimoun la osi, mo pa pou vinn lor YouTube pou vinn rann kont bann zafer. Me just so you know that, se pa ki inn upset mwa, se zis ki sa inn desevwar mwa. Because, okay, the way my life is right now, mo mem, this is like the first time I'm experiencing a lot of things ki mo, ena kiksoz ki mo mem pa oze koze because I'm like, wait, this is not things tou dimoun, bann dimoun ki ena lavi normal eksperyanse. So, mo mem mo pran letan pou process whatever is going on in my life. Sa fer 4 mwa, mo panse, depi ki mo'nn retourn Moris. And avan mo retourn, avan mo lavi ki mo retourn Moris, it wasn't like that. Like, lefet ki toulezour kan mo sorti, ena kikenn ki somehow rekonet mwa, ki kan mo pe sorti deor, toultan bizin ena kikenn ki fer enn sourir avek mwa. And I love that, hein, me se zis ki it's not things that happen to everybody. Se pa le zanr de soz ki ariv tou dimoun. E it's the kind of things ki pran letan pou ki to process. So, mwa, mo pa gagn letan process sa. Mwa mem, and I need, like, my friends to help me to process that. And some friends really help me. Par exanp, zordi mem enn kamarad, and we got to talk parski sa dimoun la osi dan mem industry ki mwa. E nou kapav koze, like, openly about things ki pa forseman tou dimoun pou konpran. So I need these moments kot, and I need my friends to ground me sometime, parski, anyway, mo pa ti anvi ki mo rant dan enn over explanation pou al zistifie mwa, se pa ki, but just so you know, sometimes things happen. E malerezman, I had to block this person. Soz ki mo pa ti anvi fer. Zanr, sa pa rann mwa plezir, sa pa fer mwa plezir blok kikenn that, you know, I know, zanr, kikenn ki mo ti apresie. Yeah. So, yeah, here's what's going on in my life. Dezole pou ki sa vlog la ti enpe short. I don't think it's short, sa. Because depi 8 minit, so it's probably gonna be like 10 minutes or something, me petet mwins. Me that's fine. Just so you know, I'm going through things, mo pran letan pou process things, and I needed enn zour pou ki, you know. Anyways, mo espere zot inn enjoy sa vlog. Anfin, kouma pe ale? Enn tatwaz pou fer, lafi. Le tatouage d'hier looks very good. Zot pa pe trouve, me it looks very fucking good. Like, it makes me wanna do this. Zot pa pe trouve? It's this. Makes me wanna get a tattoo, an vre. Parski, I don't know, I like the feeling of having a tattoo. I need to get one. Me bon, azordi nou pou pran, pa le impim pam pam, impim pam, nou pou pran enn randomly. Oh. Ok. Donk, the one that I love is this girl. I like the little, is that a bird or is that a cock? It's a bird. Me bon, let me get this bird on my wrist here. Genre, isi. Sa enn pe vid. Here is Miss, li anver la, non? Here is Miss Bird with a little flower. Let's get into it. Dikou, on my wrist, you know the drill. Sa, demin, pou Vlogmas nimero 7. It's going to be a little busy day, parski mo pe al Grand Baie La Croisette pou le KFC Town. Se mo retour o KFC Town apre enn weekend, an vre, hein, parski semenn dernie, se te a Flacq. Mo pa gagn letan forseman. Well, c'est un peu loin de chez moi, so I couldn't go. Me se dimans, mo pa kone spesialman mo kav vlog, parski mo ena enn sesion de art workshop, se enn sesion avek le collectif Arc-en-Ciel. And it's personal, like, it's not one of those things ki mo kav filme anyway, donk mo pou esey filme bann bits and pieces, but just an FYI. Akoz sa, mo zis poz kestion lor Instagram. Mo fer enn ti Q&A on Instagram. And just to circle back to that thing mo ti pe dir zot enn pe pli to, kot mo realize ki kikenn avek ki mo ti siper pros, ben, li finn unfollow mwa. Apre ki mo blok lapersonn, parski mo deside pou blok lapersonn, se pa parski, pou mwa, it's clear ke si to unfollow mwa, sa vedir to nepli anvi mwa dan to lavi, so you're gonna get blocked, her. You're gonna get blocked, ho. So, zis apre, mo gagn enn mesaz d'enn lot dimoun ki osi fer lerezo, I guess. Dezole, ki osi fer lerezo, me ki fer bann content enn pe pli serye. Like, I'm not even gonna give too much in this, but kouma mo trouv mesaz la, I was like, "Ah, you know me?" Anyways, so collab incoming soon. Donk, you know, sometimes you lose people, me it's for a good reason. Me lespas la inn fini fer so transfer. Ooh, she's transferred. She is done. So, sa reste pa deryer, by the way, hein. Se zis devan ki li sort, ki li reste. Me bon, demin nou update zot sur le tatouage de le poulet, or a bird, or whatever, girl, whatever you are, I don't judge. Fami a doudou. So yeah, bye guys, demin nou zwenn.